Dan Sayyidina Hasan ini suatu hari Sidin ini rancak main lawan Nabi Muhammad dan rancak dikecup oleh Rasulullah di bibir. Itu Sayyidina Hasan. Sayyidina Husain itu rancak dicium Rasulullah di pinggulu, di leher. Ketika Rasul mencium Sayyidina Hasan di bibir, Sayyidina Husain di leher, Sayyidina Husain balik ke rumah menangis. Sayyidatuna Fatimah bingung, kenapa jadi menangis? Ujar Sayyidina Husain, kai lebih sayang lawan kakak daripada ulun. Kenapa? Sayang, kada duanya disayangi. Kada kai tak sayang lawan kakak daripada ulun. Kenapa gerang? Ada apa gerang sebenarnya yang terjadi? Setiap kali Rasul kai mencium lawan Hasan, pasti mencium di bibir. Ulun kada suah, selalu dicium di leher. Mendengar kayak itu, langsung Fatimah mendatangi baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar Sayyidatuna Fatimah, ya Rasulullah, tadi Husain datang ke rumah menangis. Diceritakan, bujurkah itu? Mandam Nabi Muhammad, cangang lawan Hasan, lawas tadiam sambil berkaca-kaca mata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan mengatakan, kenapa jadi Hasan aku cium di bibir? Karena cucuku ini bakal meninggal diracuni oleh orang lain, dan semua isi perutnya akan terurai, tak keluar lewat mulutnya. Dan memang fakta, 3 kali Sayyidina Hasan diracuni orang, dan kali yang ketiga itu racun yang sangat dahsyat yang sampai membuat beliau wafat. Siapa yang meracuni Sidin? Dalam satu riwayat, yang meracuni Sidin adalah bini Sidin seorang. Siapa namanya? Ja'dah binti Ash'ath. Kenapa jadi tega? Diiming-imingi oleh orang yang rakus akan kekuasaan, yaitu Yazid bin Muawiyah. Ada yang mengatakan Muawiyahnya sendiri, ada yang mengatakan Yazid bin Muawiyah. Apa iming-imingnya? Bakal dinikahi, satu, dan kedua diberikan uang 100.000 dirham. Garing 40 hari garing meninggal. Umur Sidin sekitar 46 tahunan atau berapa, dan Sidin meninggal tahun ke-50 dari hijrahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidin lahir tahun ketiga, berarti 47-an ya, 46 47. Sekalinya apa? Imbah meninggal, Sayyidina Hasan sebelum meninggal terjadi dialog antara nang ading lawan nang kakak. Sayyidina Husain ini terkenal dengan tegas seperti ayahnya Ali bin Abi Thalib. Ujar Sayyidina Husain, siapa garang nang menggawi ini? Nang menggawi ini siapa? Ujar Hasan, ikam bunuh kah? Mun aku beritahu ikam bunuh lah. Naam, aku bunuh orang. Tegas orang.
jar Sayyidina Hasan kadusah sabar orang iwar sabarnya kada hendak orang tuh pecah. Bahkan Sidin pun rela menyerahkan kepemimpinan setelah dibunuhnya Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Kemudian orang Kufah memerintahkan Sayyidina Hasan untuk duduk di kepemimpinan. Namun bagian Muawiyah, bagian Yazid bin Muawiyah, mereka ingin merebut kekuasaan tersebut. Ambisi yang sangat luar biasa. Dan sudah diajak oleh Sayyidina Hasan agar mereka berkoalisi dengan bubuhan Kufah, namun mereka enggan. Mereka ingin kekuasaan tersebut mereka miliki. Pada akhirnya Sayyidina Hasan lebih baik mengalah daripada ada pertumpahan darah. Sidin unjuk kepemimpinan asalkan damai, tidak ada pertumpahan darah. Tapi pada akhirnya apa? Nang bini pulang kawa dimasuki. Imbah ke itu, siapa gerang membunuh, siapa gerang meracuni? Ujar Sayyidina Hasan kadusah, Allah, biarkan Allah nang membalasnya. Ada mau Sidin, kada mau Sidin nyambat tuh ngomong tahu aja Sidin, cuma kada hakun. Ujar Sidin, wallahu asyaddu ba'san wa asyaddu tankila. Biarkan Allah yang membalas semuanya. Amun lain inya jua ulun kada hendak, aku kada hendak bahwasanya tak salah sangka lawan orang. Biar jar Sayyidina Hasan, aku bepasan lawan ikam lah, lawan Husain nih. Aku suah batamu lawan Aisyah. Paranah nini kalau telah, ya kah? Dan aku minta izin lawan Aisyah agar dikubur di higa kai, di higa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Sayyidatuna Aisyah mengizinkan. Kenapa jadi mengizinkan? Sidin tahu ini orang adalah kesayangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, amun aku meninggal jahasan bapandar lawan Husain, tolong ingatkan Ummul Mukminin Aisyah tentang keinginanku. Amun Sidin meridai, kuburakan aku di higa kai. Tapi kayaknya Sayyidina Hasan ada nang bahiri. Tapi kayaknya ada nang kada setuju aku dikubur di higa kaki, apa di higa kakek, yaitu Nabi Muhammad. Maka sebuting aku bepasan, fala tuzahimhum, jangan dikarasi, jangan dikarasi. Ini ketahuan dari karakter Sayyidina Hasan, kada ketuju nang baka karasan, mengalah aja Sidin. Amunnya kayak itu juga makan ulun, kuburakan ulun di pemakaman umum aja. Di mana? Di Baqi. Sudah. Meninggal Sayyidina Hasan, datang Sayyidina Husain minta izin kepada Sayyidatuna Aisyah Ummul Mukminin, maka dipersilahkan oleh Ummul Mukminin Aisyah. Tapi ketika mengetahui di sana yaitu adalah Marwan dengan apa yang diinginkan oleh Sayyidina Hasan, maka orang-orang yang di sekitar Marwan pun menentang akan itu semua. Lalu dua kubu berseteru. Datanglah di sana Abu Hurairah memberikan nasihat kepada Sayyidina Husain. Sayyidina Husain nak mengarasi. Ujar Abu Hurairah lawan Sayyidina Husain, bukankah kakak ikam Hasan sudah berwasiat, amun ada yang menentang jangan dikarasi, kubur aja di Baqi, kada jadi masalah. Maka dikuburlah beliau di Baqi, di samping ibu beliau tercinta Sayyidatuna Fatimah. Ninggal Sidin nang bini tadi bang, apa kabarnya? Dikawinilah lain nang menjanji tadi. Dak. Ketika limbah meninggal dunia, menagihai janji nih, mana janji? Ujar bubuhannya bisi prinsip, kami aja kada senang engkau
mendampingi Hasan, bagaimana mungkin kami menginginkan engkau mendampingi kami? Hasan jika meracuni, apalagi kami. Itu kalau bahasanya. Nah ini 3 kali Sidin diracuni orang. Lalu jar Sayyidatuna Fatimah menangis, putri tercinta Nabi Muhammad mendengar anaknya bakal diracuni seperti itu. Lantas kenapa jadi pian cium Husain di leher? Cengang Nabi Muhammad, berkaca-kaca mata beliau sampai beliau tidak tahan melihat Sayyidina Husain, sampai Nabi kita Muhammad pingsan. Setelah beberapa lama pingsan, Nabi Muhammad kembali sadar dan memandang kepada Husain. Kemudian Rasul mengatakan, adapun Husain, cucuku yang satu ini meninggalnya syahid dengan dipenggal kepalanya. Mendengar pernyataan Nabi Muhammad, Sayyidatuna Fatimah pecah tangisan beliau dan Rasulullah pun menangis. Sallallahu wasallam wa baraka alaihi wa ala alihi. Perjalanan hidup manusia mulia dipenggal ketika kejadian Karbala 10 Muharram, dipenggal kepala Sayyidina Husain. Dan sudah tahu Nabi Muhammad, ini cucuku bakal dipenggal. Pertarungan yang tidak sebanding. Pasukan beliau hanya sekitar 70 sekian, musuh 4.000 pasukannya. Menangis Sayyidatuna Fatimah mendengar 2 anaknya meninggal dalam keadaan seperti itu. Namun itulah hidup. Dan sampai saat ini Allah putar kembali rekaman ulang di zaman Rasul. Ada di antara cucu-cucunya yang meninggal dalam keadaan terbunuh. Ada yang ingin diracuni, ada yang macam-macam. Semuanya itu adalah gambaran 14 abad yang telah silam. Sayyidina Ali, ayahnya dibunuh ketika ingin sholat subuh. Di kepala lukanya, meninggal Sayyidina Ali. Anaknya pun seperti itu. Tapi itulah hidup. Dan kehidupan yang sebenarnya adalah kehidupan di negeri akhirah. Dan kita semua bakal meninggal dunia. Tapi yang pertanyaannya, bagaimana keadaan kita ketika meninggal dunia? Sayyidina Hasan, beliau meninggal dalam keadaan memperjuangkan agama Islam. Sayyidina Husain meninggal dalam keadaan membela agama Allah. Allah radhiyallahu ta'ala anhum wa ardahum. Indahnya kehidupan mereka bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dan ada orang yang benci dengan Sayyidina Hasan, mencoba untuk membuang kotoran BAB, buang air besar, di kuburnya Sayyidina Hasan. Kurang ajar nih orang. Tapi Allah cemburu, kekasihnya diperlakukan semacam itu. Tahu apa jadinya? Fajunna, gila langsung orangnya, langsung kontan, Allah ini sayang lawan walinya. Ada kisah dahulu, orangnya menjuzub jua bang, wali jua. Kita jangan hendak coba mengkai itu orang bahari. Ada sing hujanan kemarau. Raja sudah berapa kali sumbah yang istisqa kada kawa. Ada seikung pindah menjuzub orangnya.
serahkan lawan ulun. Ulun nurunakan hujan. Kayak apa ikam caranya? Ulun bunuh orang yang paling dicintai Allah. Siapa? Wali-walinya. Maharat ban orang ini. Keluar membawa parang, Tuhan turunkan kada hujan. Mun kada pian turunkan hujan, ulun bunuh wali pian di permukaan bumi ini. Loco jo pangurangnya nih lah. Langsung mendung hari turun hujan. Ya, luar biasa. Kayak itu doanya. Cuma ini kada kawa ditiru orang bahari. Mun kita bawa parang yang gigilaan berarti orang nang ini. Itu. Nah, langsung kontan. Mun wah ini pang kenapa jadi kada kontan jar hadang dulu. Ayo belum lagi. Nyambati tuan guru, menyambati ulama, menyambati habaib, ketulahan lawan habaib belum. Hadang ha? Ada jakena tuh habarnya. Belum lagi. Bina bungkas parut. Belum lagi. Nyambati ini itu. Sayyidina Hasan sidin. Momen Sayyidina Husain, oh kada kau tinggal diam. Di sidin bunuh sidin. Tegas orangnya seperti jiwa kesatria ayahnya. Tapi bukan berarti Sayyidina Hasan itu adalah orang yang kada, tapi sidin dengan cara yang lain. Caranya berbeda, tapi tujuannya sama. Imbah gila orangnya, sekalinya menggonggong pulang kayak anjing. Kayak apa anjing? Kayak itu pang. Contohakan guru jar. Ikam jadikan contohakan oleh bisa. Kayak anjing bang, gonggong. Kada lawas, kada berapa ahad sanayan meninggal orang. Imbah mati di kuburnya terdengar teriakan-teriakan orang yang disiksa kesakitan akibat dari kurang ajar dengan cucu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bah, kalau berkisah Sayyidina Husain Pahrami Banar subuhna parang kayak ini nah terbangun sidin ulayakan parang kayak ini nah Allah, dan baju sidin langsung menyentuh kulit sidin adalah baju yang pernah dipakai oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu waktu kejadian Karbala hari Asyura 10 Muharram. Duduk sidin bangun, ditanya, kenapa wahai Husain, apakah hikam takutan dengan menghadapi musuh sebanyak itu? Lain Husain kalau takutan lawan musuh, lain Husain kalau takutan lawan musuh. Tapi kata Sayyidina Husain, barusan saya mimpi dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan beliau mengatakan, ya Husain, al-yawm taftur indana. Husain, hari ini buka puasa ikam lawan aku. Dan hari itu hari Asyura, beliau dalam keadaan puasa berperang menegakkan agama Allah. Dan beliau wafat, gugur dipenggal kepala beliau dalam keadaan puasa. Dan memang benar apa kata Nabi Muhammad, al-yawm taftur indana, hari ini ikam buka puasa lawan aku.